Zordi, nou pe trouve parlman off, konsey de minis off, lider lopozision off, Lormes Bandhu osi off. Zordi, ena enn problem dan kote lasante, dimoun pe perdi lizie, ena pe gagn HIV, Ebola pe menase, me kot Lormes Bandhu? Minis la ti bizin la, mo espere li pa'nn al Lafrik, ta fer al trap Ebola laba. Ou pran sa problem lizie, 10 malad inn perdi lizie. Ou ena enn problem lizie, ou al lopital Moka pou li tret ou lizie pou kapav trouv kler. Laba, dimoun inn ale, zot perdi lizie. Kat dimoun perdi lizie kan inn fer sa inzeksion Avastin la. Ki arive? Minister pa kapav trete isi. Bizin avoy Lenn. Me pou avoy Lenn, zot tarde pou avoy malad la laba. Kan li al laba, dokter dir koumsa, ou'nn vinn tro tar. Lizie inn fini andomaze. Malad retourne. Enn kote lizie inn perdi. Ladan, dan sa kat malad la, de malad, minister dir koumsa, ou mem ou bizin pey ou pasaz. Minister pa pou peye. Minister fer li gagn konplikasion, fer li perdi so lizie, apre sa li dir li, limem li bizin peye. Malad la osi ale, li ramas so kas, li al Lenn, laba osi, bann la dir li tro tar, lizie perdi. Minister, enn lot erer ki li fer, li met enn lanket dibout, trwa medsin, trwa medsin konpetan, mo konn zot. Me li dir koumsa, lanket pou fer, me rapor dan mi-out ki pou gagn rapor. Me ki kalite lanket sa? Dimoun pe perdi lizie. Ou ti bizin fer lanket deswit, dan enn zour, de zour, fini kone kot problem ete. Si pa ena enn problem ek medikaman la, si pa ena enn problem ek teknik ki zot pe servi, oubien enn kestion de inkonpetans o nivo bann swayan, be li pe dir ou an mi-out ki pou gagn rapor. Me antretan, ankor malad inn perdi lizie. Me sa li inakseptab. E minis pa la. Ou'nn gagn problem HIV dan enn adolesan. Lot zour, Dokter Kasinali, ki pe fer interima, li fer enn konferans de pres, me li pa'nn satisfe, so bann repons pa satisfezan. Li pa'nn dir nou ki manier sa garson la inn gagn sa HIV la. Li, li pe defann so minister, li pe defann so minis. Li ti bizin dir nou kouma sa zanfan la inn gagn sa HIV la. Li ti bizin dir nou si ena lezot dimoun inn kapav gagn sa infeksion la. E li ti bizin donn enn rasirans o piblik, si demin ou, ou pe al fer enn loperasion, pe met disan ar ou, be ou pou inkie. Me ti bizin donn enn rasirans ki si demin ou al fer enn loperasion, met disan, ki ou pa pou gagn sa HIV la. Me li pa'nn reponn sa bann kestion la. Lor kestion Ebola. Nou pa ti pe koze Ebola. Samdi, dan konferans de pres, Pravind Jugnauth inn soulev sa kestion de Ebola. Lerla Pravind Jugnauth ki dir koumsa, bizin met an karantinn, bizin pran lasal dan lopital, tou bann malad ki sispe, met zot laba. Lerla sa semenn la, zot pran lasal dan Souliac, izol enn lasal pou izol bann malad sispe. Ou trouve la, si Pravind pa ti dir, bann la ti pou res trankil. Lasante inn vir anba lao, lasante inn dekontrole. Sir Anerood Jugnauth, dan lezane 90, inn aport boukou kontribision dan lasante. Se gras a li zordi ki pe fer loperasion kardiak dan Lil Moris. Se gras a li ki pe fer loperasion latet, timer dan Lil Moris. Se gras a li ki pe fer transplantasion renal dan Lil Moris. Ou kone, tou dimoun benefisie sa. Operasion leker, operasion latet, transplantasion renal. Tou kominote benefisie. Ziska zordi, touletan pou benefisie sa. Ti enn dimoun ki ti ena vizion, li ti trouv lwin. Se sa ki apel dimoun ki ena vizion. Me ki pe arive ek sa gouvernman la? 9 an zot o pouvwar, pa ena okenn devlopman dan sa trwa spesialite la. Ou pran transplantasion renal, An 91, Sir Anerood Jugnauth ti anvoy enn spesialis Angleter pou li aprann fer transplantasion renal. Dokter la retourne, an 93, li koumans fer transplantasion renal lopital di Nor. Mo ti donn li enn koudme, parski li ti tousel, li ti vinn donn li enn koudme, mo ti donn li enn koudme. Me depi 9 an la, gouvernman la, travayis, pa'nn aport okenn ameliorasion, okenn progre dan sa departman la. Dokter la inn pran so retret, so ler inn vini pou retrete, li retrete. Aster pena dokter pou fer transplantasion. Me avan li retrete, gouvernman pa kone li pe al retrete. Me ti bizin fini anvoy enn lot dokter pou al aprann sela, spesialite la. Me zot pa'nn fer. Me la li fini retrete. Me pa pou fer transplantasion renal aster. Ou pran timer latet. Sa ti pe vinn enn problem. Zenn zenn dimoun ti pe gagn timer latet, ti pe mor dan lezane 80, 90. Sir Anerood avoy enn spesialis. Non, pa ti enn spesialis dan Moris. Sir Anerood fer gagn enn spesialis depi Lenn. Vinn isi, travay lopital di Nor. Li koumans fer loperasion latet. Pa ti ena Morisien, dokter Morisien pou fer sa. Ant 2000, 2005, gouvernman MSM, MMM, nou ouver enn lot sant pou fer operasion latet, lopital Victoria. La, inn koumans gagn enn Morisien ki spesialize dan sa brans la. Me la, depi 9 an, sa gouvernman la inn les sa an plas. Ou kone lamedsinn, sak lane ena devlopman sa. Ou pa kapav res an plas sa. Me zordi ki pe arive? Zordi, les mo donn ou enn ka. Enn misie 35 an, marye ek de zanfan, li koumans trouv sonm dan lizie. Li al get dokter, zot fer CT scan, trouve ena enn timer dan latet. Al lopital di Nor pou opere. Kan opere, trouve timer tro gro, pa pe kapav tire. Referme. Aster pou avoy li Lenn. Me antretan, gagn infeksion dan so latet. Kan li al Lenn, bizin gard li dan ICU pandan 3 semenn pou tret sa infeksion la. Lerla fer so operasion. Zot resi fer so operasion. Servi bann teknik bien avanse. Me sa enn kout la, li al perdi so toulede lizie. Li retourn lakaz konpletman aveg. Kouma li pou get sa de zanfan la? Aster so madam al travay, li, li res lakaz. So papa ki ti enn retrete, ti pe fer enn ti part-time, so papa inn bizin aret travay pou li get so garson 35 an. Me ou trouve la, pa ena okenn devlopman dan sa domenn la. Sa, ou ti bizin ena so spesialis, ou ti bizin ena so anestezis spesial, ou ti bizin ena so bann ners, ou ti bizin ena so bann ICU. Sa gouvernman la pe dormi. Sir Anerood ti fer mirak ekonomik. Ramgoolam osi fer mirak. Li so mirak, fer dimoun mizer vinn pli mizer, dimoun ris vinn pli ris. Ala so mirak ki li pe fer, li. Zordi ena 200 000 pov dan sa pei la. Ou kone, kan nou pe koz pov, ou kone bann dimoun ki pov, zot mor 7 bann ane, 8 bann ane pli avan ki lezot bann dimoun. Zot pa viv osi lontan ki enn dimoun ki korek. Enn dimoun ki pov, li tom malad pli souvan. Enn dimoun ki pov, li admet dan lopital pli souvan. Sa se enn gro problem. E nou, o nivo MSM, nou premie konba, se kont lapovrete. Paul Bérenger ti koz enn laverite 2 an de sela. Li ti dir, li ti al get Sir Anerood, li dir Ramgoolam enn pouritir, li pe pouri sa pei la. Si sa gouvernman la ti dan lot pei kouma Langleter, Lafrans, Lenn, bann dimoun laba pa ti pou vote sa gouvernman la. Eski ou, lepep morisien, ou pou dakor pou fer Ramgoolam vinn o pouvwar ankor 5 bann ane? Se sa kestion ki ou bizin poz ou. Nou, avek Sir Anerood, avek Pravind Jugnauth, de lider ki ena kouraz, determinasion, konviksion. Nou, nou pe dir koumsa, lavenir sa pei la, se MSM. Vinn avek nou, anou fer vre sanzman dan sa pei la.